Buenas tardes, mi nombre es Antonio Vázquez Herón, soy del grupo 6M22 y voy a proceder a realizar la técnica de exploración de tórax, enfocándome principalmente en la auscultación de pulmones y de las válvulas cardíacas. Para ello tengo un paciente de 33 años de edad, pesando 78 kilogramos y midiendo 1.60 metros, dando esto con un índice de masa corporal de 30.4. Previamente se le explica al paciente la técnica que se le va a realizar y claramente también nos presentamos ante él para que haya una seguridad entre médico y paciente. Ahora procediendo a la técnica de la exploración de tórax, ubicaremos lo que es principalmente nuestro segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho, para así poder escuchar la válvula aórtica. Listo. Después de esto nos vamos al segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo, para escuchar la válvula pulmonar. Siguiendo la línea paraesternal, nos bajamos al cuarto espacio intercostal y de aquí escucharemos la válvula tricúspide. Y ahora la línea media clavicular, en el quinto espacio intercostal, ubicaremos lo que es la válvula tricúspide. Digo, la válvula mitral. Listo, ahora ya que revisamos el corazón, ahora procederemos a escuchar los pulmones, donde nos enfocaremos, iremos de una manera apical hasta la base, ubicándonos por encima de la clavícula. Aquí le pediremos al paciente que inhale y exhale. Yéndonos al otro punto del lado izquierdo, procederemos a realizar lo mismo, que inhale, que exhale. Bajando al primer espacio intercostal, pediremos lo mismo, inhale y exhale. Ahora correspondiente al lado derecho, que inhale y exhale. Bajando aproximadamente a la línea del pezón, entre el cuarto y quinto espacio intercostal, volvemos a pedir al paciente que inhale, que exhale. Del lado izquierdo correspondiente, inhale y exhale. Y ahora dirigiéndonos un poco a la línea media axilar, que vuelva a inhalar, exhalar. Y ahora correspondiente al lado derecho, que inhale y exhale. Ahora exploraremos la parte posterior de nuestro paciente, enfocándonos principalmente igual en tórax, y con los focos pulmonares ya antes mencionados nos basaremos en esa parte para volver a explorar a nuestro paciente de forma apical a basal. Aquí pediremos al paciente que vuelva a inhalar, que exhale. Ahora correspondiente al lado derecho, otra vez inhale, exhale. Bajando aproximadamente a nivel del segundo espacio intercostal, que inhale, exhale. Nos dirigimos al otro lado, que inhale, que exhale. Ahora bajamos un poco a la que es la línea axilar y pedimos que inhale y exhale. Dirigiéndonos a este nivel, al nivel medio clavicular, que inhale, exhale. Volveremos a realizar los mismos puntos en el lado derecho. Inhale, exhale. Otra vez, inhale, exhale. Ahora aquí bajaremos algunos centímetros más y pediremos otra vez que el paciente inhale, exhale. Ahora del otro lado, que inhale y exhale.
Y con esto tendremos concluido lo que sería nuestra técnica de exploración de tórax, enfocándonos justamente en la auscultación de las válvulas cardíacas y los puntos pulmonares.